درود بینندگان عزیز، بخش نوبتی برنامه خبری پیام نیوز را آغاز می نماییم. در استودیو با شما شهرت رحمت الله. اینک متوجه باشید به سرخط مهمترین خبرهای روز. به حکمت الله سیف الله زاده خوف بریدن پایش تهدید می کند. میزاجان تاجیک صادرات بانک دست به اعتراض زدند. خزینه‌دار اگرو اینوست بانک خود را به دریا انداخت. ظرفا رحمانی از زندان آزاد می شود. خبر عاجل: دقایق پیش از یک منبع معتمد اطلاع رسید که محمد علی حید جانشین رئیس حزب نهضت اسلامی تاجیکستان با دست و پای شکسته در بازداشتگاه موقتی وزارت عدلیه تاجیکستان در یک حجره تاریک تنها نگاهداری می شود. با او یگان یاری طبی رسانیده نمی شود و بنابر شکستگی دست و پای حرکت کردن برایش خیلی مشکل بوده است. سبب این عمل نوجوانمردانه با او این بوده است که او طلب کرده است وکیل دفاع و خانواده اش را به نزدش راه دهند یا حداقل قلم و کاغذ بیاورند تا شکایت کند. هیئت پیامنت از تمام آنهایی که تقدیر انسان، شرف و ناموس شهروندی برایشان ارزش دارد با احترام خواهش می نماید در پهن شدن این خبر و رسیدنش به گوش جهانیان و سازمانهای دفاع از حقوق انسان سهیم باشند. معلوماتی بیشتر به زودی نشر خواهد شد. حکمت الله سیف الله زاده سابق سردبیر هفته‌نامه نجات و عضو ریاست عالی حزب نهضت اسلامی تاجیکستان در صورت فوراً صورت نگرفتن عملیات جراحی امکان دارد از یک پای محروم شود. در این باره خبرگزاری تاج نیوز با استناد به منبعش در مؤسسه اصلاحی اجرایی جزای وزارت عدلیه خبر داده است. منبع تاج نیوز گفته است: در محبس شرایط بیمارخانه ها موجود نیست که به بیمار رسیدگی صورت گیرد. از سبب کم حرکتی و خون گردش نکردن پایها سخت شده اند و نیاز به جراحی فوری دارد. قبلا هم بیمار بوده است. نبضش هم پست بود. حالا به اعتدال آمده است. ایمونیتیتش پست است. مورد نظارت طبی و بنگاه طبی است و دارو استعمال می کند. به نزدیکی وقت سلامتیش وزنین شد از بازداشتگاه موقتی کمیته دولتی امنیت ملی به محبس انتقال شد. اگر جراحی نگردد ورم پایهایش به دیگر اعضای بدنش سرایت می کند. ارگانیسم جوان نیست که به این بیماری مبارزه برد. هفته گذشته پیامنت از وضع سنگین سیف الله زاده و خودداری این مقامات از انتقال او به بیمارخانه گزارش داده بود که بعداً این خبر در رسانه‌های داخلی و خارجی بازتاب شد و سازمان گزارشگران بدون مرز با پخش یک اظهارات از رژیم رحمان طلب کرد به وضع سیف الله زاده رسیدگی شود. بعد واکنش مطبوعات و جامعه شهروندی، حکمت الله سیف الله زاده به بیمارخانه محبس انتقال داده شد. در شهر خاروخ یک گروه کلان مشتریان ناراضی تاجیک صادرات بانک نزد بینای فیلیال بانک دست به تظاهرات زده طلب کردند که مبلغ امانت‌های آنها برگردانیده شود. تظاهرگران در و ترزه فیلیال بانک را شکسته به راهبر فیلیال تشریف رشید بیکوف ضرر جسمانی رساندند. این حادثه دیروز 17 اوگوست تقریباً ساعت‌های 15 روز رخ داده است. تشریف رشید بیکوف، راهبر فیلیال تاجیک صادرات بانک در شهر خاروخ، در صحبت با تاج نیوز صبح امروز 18 اوگوست گفته است: در حقیقت مردم جمع آمده با شدت طلب کردند که مبلغ امانت آنها برگردانیده شود. مردم هم برای معاش و هم برای دپوزیت جمع شده بودند، اما اساساً برای دپوزیت. مکتب سر می شود. برای کودکانمان باید لباس و کتاب و دفتر گیریم می گویند. ما هم از مشکلات مردم آگاه هستیم و اگر از بالا اجازت شود ما کوشش میکنیم که یک قسم امانت مشتریان را برگردانیم. حالا اجازت نداریم. ما میدانیم که مبلغ آنها را دادن لازم. تا به حال بانک ملی، مقامات کارهای داخلی و راهبریت تاجیک صادرات بانک قضیه را شرح نداده اند. تاجیک صادرات بانک از کلانترین بانک های کشور بوده تا 25% نظام بانکی تاجیکستان را تشکیل می دهد و طبق اطلاع غیر رسمی از 22 تا 40 هزار میزاجان دارد که حدود 1.5 میلیارد سومانی پسنداز کردند. خزینه‌دار اگرو اینوست بانک در شهر نارک حسین پیروی 37 ساله به سبب‌های هنوز نامعلوم خود را به دریای وحش انداخته است. شعبه کارهای داخلی نارک به دلیل ادامه داشتن تفتیشات در رابطه با این قضیه نظری مشخص نمی‌دهند و از آشکار ساختن جزئیات آن خودداری می‌کنند.
таъкид мегардад ки ҳанӯз кормандони дастаи наҷотбахши кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон ҷасади марҳумро аз дарёи бахш ҷустуҷӯ мекунанд. пайвандони марҳум низ аз суҳбат бо хабарнигорон парҳез мекунанд, аммо ҳамкорону ҳамдиҳагонаш гуфтаанд ки ҳусейн мушкиле надошт ва худро ҳамеша хурсанд вонамуд мекард. ҳусейн Пиров 15 август аз рӯи пуле ки ду самти дарёи бахшро пайваста ва воқеъ дар деҳаи Қибил аст, худро ба талотуми дарё андохтааст ва чанд нафар аз раҳгузарон шоҳиди ин ҳодиса шудаанд. ҳодисаи аз хашм даст ба тазоҳурот задани муштариёни Тоҷиксодиротбонк ва худкушии корманди Агроинвестбонк танҳо ҳодисае нестанд, ки дар буҳрони пуливу низоми бонкӣ рух медиҳанд. ин ҳаводис далели он аст ки чароғ дар охири нақби буҳроне ки кишварро фаро гирифтааст дида намешавад ва мардум ноумед гаштааст. Зарафо Раҳмонӣ, узви зиндонии Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, бар асоси қонуни нави Авф озод хоҳад шуд. дар ин бора аз раёсати ислоҳи ҷазои ҷиноии Вазорати Адлияи Тоҷикистон ба радиои Озодӣ хабар додаанд. тарҳи қонуни Авф рӯзи 17 август аз сӯи раиси ҷумҳур пешниҳод шуда, 24 август дар нишасти якҷояи вакилони ду палатаи парлумони Тоҷикистон баррасӣ ва қабул мегардад. бино ба иттилои манбаъ, Зарафо Раҳмонӣ ба 2 соли зиндони низомаш умумӣ маҳкум шуда 4 кӯдаки ноболиғ дорад ва барои ҳамин қонуни Авф нисбат ба ӯ татбиқ мегардад. мавзӯи эҳтимоли Авф шудани Зарафо Раҳмонӣ дар ҳоле садо медиҳад, ки моҳи марти соли ҷорӣ як дипломати баландпояи Созмони Милали Муттаҳид дар Женева гуфта буд, онҳо озодии Зарафо Раҳмонӣ ва раёсати Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистонро қотеона аз мақомоти тоҷик талаб карда буданд. Зарафо Раҳмонӣ, мушовири ҳуқуқии раиси Ҳизби Наҳзати Исломӣ, 23 феврали соли 1972 дар ноҳияи Қумсангири вилояти Хатлон ба дунё омадааст ва модари 4 фарзанд мебошад. бинандагони азиз, ҳоло шуморо ба бархе аз хабарҳои дигари минтақа ва ҷаҳон мухтасар ошно месозем. дар васоити ахбори оммаи Узбекистон дар ин авохир аз воҷаи Аллоҳ шадидан ҷилавгирӣ мешавад. Руслан Нуриддинов, як варзишгари номии Узбекистон, ки чанд рӯз пеш дар мусобиқоти олимпӣ дар Бразилия аз намуди вазнбардорӣ сазовори медалӣ тилло гардид, дар мусоҳибаи худ бо телевизиони варзишии ватанаш аз хурсандӣ ба даргоҳи Аллоҳ шукргузорӣ намудааст. ҳарчанд дар пахши аввали ин мусоҳиба аз забони Руслан воҷаи Аллоҳ садо додааст, аммо баъдтар дар пахши такрории он кормандони телевизион калимаи Аллоҳро қайчӣ задаанд. русия ва қирғизистон соли 2012 ҷиҳати сохтмони ду нерӯгоҳ норини боло ва камбарота бо ҳам созиш карда буданд, аммо ширкати русии Русигидро, ширкати паймонкори ин тарҳҳо сохтмони онро тӯл дод ва 9 августи соли равон ба таври якҷониба Қирғизистон расман ин қарордодро бо Русия лағв кард. пас аз ин амалкарди Қирғизистон, Русия аз ин кишвар талаб кард то хароҷоти Русгидроро дар сохтмони нерӯгоҳҳои норини боло ҷуброн кунад. Русгидро мегӯяд дар ин сохтмон 37 миллион харҷ кардааст, аммо парлумони Қирғизистон маблағҳои дар ин сохтмон харҷшударо 2 маротиба камтар аз ин арзёбӣ кард. вазорати хориҷии Руминия хабарҳои матбуотро ки мегӯянд Иёлоти Муттаҳидаи Амрико силоҳи хаставиашро аз пойгоҳи Туркия ба Руминия кӯч медиҳад, қотеона рад кард. саҳифаи интернетии Еврактив.com бо ишора ба ду манбаи беном мегӯяд, ки Амрико ба интиқоли 50 адад силоҳи ҳаставӣ аз инҷирлики Туркия ба пойгоҳи Деваселуи Руминия оғоз кардааст. инҷо ба поёни барномаи хабарии Паёмнюз расидем. бароятон хабарҳои хуш ва сурури зиндагиро таманно дорем. то бахши навбатӣ, худо нигаҳдоратон.